Decima serie alla partenza, alla 1 Mariani, alla 2 Erning, alla 3 Marconato, alla 4 Porcari, alla 5 Vecchi.